الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الآفات العشرون. Penyakit mulut yang ke-20, artinya dosa yang dikerjakan oleh muntung, yaitu su'alul awami an sifatillahi ta'ala. Orang awam itu memaksa minta jawaban tentang masalah yang berhubungan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal mereka belum masanya untuk tahu. Dipaksakannya harus dijawab soalnya. Seandainya dijawab sekalipun, inya kada ngerti jua. Tetapi menurut inya harus dijawab. Nah, betakun-takun untuk dijawab ini adalah sebuah penyakit yang ada di diri kita dan keluarnya di muntung. Karena tidak selamanya pertanyaan itu harus dijawab. Nah, kalau di hati kita punya penyakit, pertanyaan itu harus selalu dijawab, kita jadi salah. Kada benar. Karena selain daripada ada dasar-dasarnya, kemampuan otak pun masing-masing berbeda. Anak kecil kala bertanya, jangankan masalah akhirat, masalah dunia aja, kalau belum saatnya untuk diterangkan, kita terangkan, sia-sia jawaban kita itu. Kada beguna, inya kada ngerti. Apalagi nang kekanakan kucilak lalu. Maginnya inya kada paham. Oleh karena itu, orang yang belajar sifat 20 itu harus mulai dasar. Habis itu tahap demi tahap sampai kepada fardu kifayah. Bahkan sampai kepada yang sunat sekalipun. Tapi dasarnya dulu harus dikaji. Seperti jua orang bertanya tentang rasa, rasa manis, susah menjawab. Tidak selamanya pertanyaan itu harus dijawab. Bagaimana rasa manis? Manis tipang, kan kaya itu aja. Kaya apa yo manis tuh? Manis tipang. Manis tuh manis tipang. Kecuali nang betakun marasainya. Baru pertanyaan itu puas inya mendapat jawabannya. Kalaunya dijawab pakai mulut aja, kada puas. Kada puas. Jadi kalau di hati kita nih, pertanyaan itu harus ada jawabannya, itu adalah kada benar. Ada yang harus kita berpedoman, sami'na wa ata'na. Ada saatnya kita itu harus berkata, kami menerima, kami taat. Apa yang sampian suruh, kami gawi. Apa yang sampian larang, kami tinggalkan. Sami'na wa ata'na. Ada saatnya. Cuma kita nang awam ini kayaknya harus tahu alasannya, harus tahu kisahnya. Itu kada perlu. Jadi nang pertama-tama belajar sifat 20 ni mengaji tunggal bijian dulu, dasar. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya berubah-rubah alam semesta. Allah ada, ada. Mustahil tiada. Oh, jadi Tuhan itu ada? Iya. Mustahil kadada. Buktinya apa? Berubah-rubah kejadian alam semesta. Malam jadi siang, siang jadi malam. Matahari terbit di napa? Timur, tenggelam di mana? Di barat. Buah mulai dari kembang, bebuah hijau, timbul masak, beubah-ubah. Seperti beubah-ubahnya lampu, benyala pajah, benyala pajah. Maka yakin dalam perubahan itu ada nang mengetik. Nah, yakin? Ini becari yakin ja dulu, becari yakin. Jadi lampu ni pajah nyala, pajah nyala, pajah nyala. Berarti jar kita ada nang mengetik. Dapat jawaban dulu, ada nang mengetik. Malam siang, malam siang. Pasang surut, pasang surut banyu nih. Hujan panas, hujan panas. Kada mungkin cungul soranganan ini. Pasti ada nang maubah-ubah. Nah, pasti ada. Itu dulu. Lalu yakinlah bahwasanya ada nang maubah-ubah. Sebiji dapat. Yakin Tuhan ada. Nah, keyakinan tadi akan bertambah-tambah kalau rancak diamalakan membahas dalil. Membahas dalil. Jadi rancak-rancak tapakur malihati dalil tadi, lalu tambah ai keyakinan. Melihati langit, melihati bumi, apa-apa nang pina beubah-ubah. Kada mungkin ja kita ni cungul soranganan, pasti ada nang maolah. Dari langit, dari bumi, sampai sorang mikirakan diri sendiri. Mulai ujung rambut sampai ujung kepala. Asalnya banyu mene, ya kalo, banyu mene timbul jadi bayi, ajaib jua. Kada mungkin berubah soranganan. Berarti bayi itu asalnya pajah, timbul benyala. Asal kan kadada. Babatis, batangan, bamata, bahidung, banyu. Di dalam awak itu pulang menyeraput, ada urat, ada tulang. Nah, kada habis pikir, mun kadada nang maolah kada mungkin. Semakin bapikir, semakin menemukan keyakinan bahwa ini ada nang maulahakan. Ada nang maulahakan. Jadi, dengan dalil baharu alam, bertambah-tambahlah keyakinan kita. Lawan siapa? Lawan Allah. Dan dengan dalil Al-Quran, ada jua nang baulah dalil Al-Quran. Kanapa jadi baulah dalil Al-Quran? Karena orang yang berkata-kata ini, yaitu Allah. Yakin kita nang maolahnya. Kanapa? Karena tahu banar kisahnya. Kisah alam ini nah tahu banar. Dituangkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Gunung jadi pasak bumi. Hah? Air laut pasang, bulan naik. Padahal belum ada alat canggih yang bisa meneliti alam semesta. Belum. Al-Quran turun zamannya Rasulullah. Nggak ada alat canggih. Quran sudah berkisah tentang alam semesta. Sudah. Berarti nang bapandir ni nang maolah. Kada mungkin nang bapandir ni kada maolah, karena tahu banar kisahnya. Matahari kaini-kaini, bulan kaini-kaini, laut kaini-kaini. Ayo. Pas sekarang penelitian ada, disinkronakan, disangkupakan, pas bujur. Oh, berarti Quran ini mengisahkan yang nyata. Yang nyata. Kada dusta. Berarti nang bapandir ni nang maulahnya, kada mungkin nang kada maulah. Pabrik itu bikin anu aturan mobil wajar, karena nang maulah mobil itu pabrik itu sendiri. Jadi tahu komponennya. Nah, komponen. Oh, acil-acil lawan komponen. Nah, tahu ini begini, ini di sini, masukakan gigi kaini, membuka kap anu muka kaini, membuka cagar menuang bensin di sini. Inya maulah tulisan A B C D atau satu dua tiga aturannya nih. Kenapa inya nang maulah aturan? Karena inya nang maulah mobil. Kada betah salah. Nah, Al-Quran sudah berkisah. Sudah tentang alam yang pada hari itu turun Al-Quran belum ada alat canggih. Belum. Hebat. Berarti maka Al-Quranul Karim ayatnya di antaranya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Di antaranya Allah yang menjadikan tujuh lapis langit. Kenapa jadi tujuh lapis? Diperiksa dasar bujur. Kenapa jadi Allah bilang tujuh lapis bumi? Siapa ada nang bisa meneliti bumi itu tujuh lapisannya? Kadada zamannya Rasulullah. Hah? Alat canggih ini kadada nang menemuakan. Allah udah bilang langit tujuh lapis, bumi tujuh lapis. Kalau Rasulullah udah dibawai Tuhan bejejalanan. Tahu sidin nang langit tujuh lapis tu. Kada nang sekadar habar, dibawai Tuhan. Nah, ini nang lapisan pertama, ini lapisan kedua, ini lapisan ketiga. Sampai ke aras dibawai Tuhan bejalanan Nabi. Ke laut, ke bawah bumi, semua sudah. Nabi itu tahu segala-galanya. Ketika Nabi semua tahu, turun ayat beliau sampaikan bagaimana beliau sabarnya menyampaikan kebenaran. Nang beliau sampaikan ini bujur, cuma nang waktu itu nang menerimanya kadada alat canggih. Pasti urang mahual, pasti urang kada percaya. Dan Allah yang maulah burung nang wa ma bainahumanya nih. Apa-apa puhunan. Ha? Quran, hadis, kaya itu jua. Mengesahakan jua. Berarti nang ampun kalam ini urangnya dasar bujur nini nang maulah. Maka itulah hebatnya Al-Quranul Karim. Maka itulah tanda dan bukti benarnya Al-Quranul Karim dibanding kitab-kitab yang lain. Al-Quran teliti aja, periksa aja. Satu demi satu cerita dan beritanya pasti bujur. Pasti. Nah, pertama tak wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam, baubah-ubah. Iya kah? Kemudian supaya bertambah yakin, diamalakanlah tafakur. Nah, lalu ujar Sayyid Usman Betawi, muftinya Betawi, patut seyogianya bagi orang yang sudah baiman lawan Allah, yakin Allah itu ada, bahwa dia memandang akan adanya Allah di setiap yang ada. Dasar pemulaan sebelum musyahadatul wujud adalah di mana aja duduk, yakini Allah ada. Itu dulu. Sidin ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Tapi sidin ada. Di mana? Ya kaya itu pang. Di atas kada, bawah kada, kanan kada, kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Pokoknya ada. Sidin ada. Jadi duduk di langgar, sidin ada. Duduk di masigit, Allah ada. Bejalan, Allah ada. Ada terus pokoknya. Itu dasar. Allah ada. Bisa. Allah ada. Ada Allah. Di mana aja? Pokoknya di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Parak lah aja, parak kada, jauh kada, bisa. Ada. Mauk aja. Oleh karena itu, dulu orang belajar sifat 20, nang kaya Habib Basirih datang kepada guru, nang dibahas pertama, sifat pertama wujud, balum menyambung kidam kecuali tuntung wujud. Sempurna dulu, mulai hafalannya, pahamannya, sampai rasanya. Nah, mintu. Selain hafal, paham pulang. Paham, mengerti. Imbah mengerti pang, hanya merasa. Rasa. Tahapan pertama, Allah ada. Jadi, Allah tuh di dalam hati kita selalu kita yakini Allah ada. Lalu lebih mesra kalimat setelah yakin Allah ada, adanya tadi di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Mantap sudah, paham dah kaya itu pahamannya. Lebih mesra, Allah dekat. Nah, itu teh. Allah tuh parak. Parak Allah. Sudah pahamannya nang tadi, bukan di atas, bukan di bawah, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di luar, bukan di dalam, bukan di muka, bukan di belakang. Allah ada. Lebih mesra menyentuh ke hati. Allah parak. Allah parak. Jelas kah dulu tak? Lah. Mananya aja. Mananya, ya tadi di atas kada, di bawah kada, di dalam kada, di luar kada, di muka kada, di belakang kada. Kiri kada, kanan kada. Sidin ada. Nah, ada. Ada. Lalu urang bahari mantap sudah tu. Jadi bila handak beibadat, sidin parak. Berarti nang parak itu Allah. Lalu paraknya tadi dilajari pulang oleh orang bahari tah. Lading lawan daging. Allah lawan daging. Lading lawan daging. Allah lawan daging. Mana parak? Lading lawan daging, tinggalam lading di dalam daging. Parak banar kula. Iya kula. Bah daging nih digayat lawan napa? Lading. Lading tadi napa? Tinggalam di dalam daging sapi. Ya kah? Ini lading dengan daging hakikatnya jauh. Apa arti jauh di sini? Lading dengan daging putus hubungan. Apa arti putus di sini? Kada lading nang mambari bakas daging. Lain. Pagatnya daging bukan lading nang memberi bekas. Bukan. Berarti antara lading dengan daging pagat. Putus. Karena pagat dan putus, jauh ngarannya. Allah dengan daging berhubung. Apa arti berhubung? Nang meolah pagatnya daging Allah. Berarti Allah dengan daging dekat. Apa arti dekat di sini? Berhubung. Apa arti berhubung? Nang maolahakan pagatnya daging itu Allah. Berarti yang dekat ke daging adalah Allah, bukan lading. Padahal kasat mata kita, daging itu, lading itu tinggalam sudah di dalam daging. Tinggalam sudah di dalam daging, dekat Allah dengan daging dibanding lading dengan daging. Nahnu aqrabu. Nah. Paham aja kah? Jelas kah? Setelah merasakan kedekatan Allah, Allah dengan kita itu ada hubungan. Bagarak ada hubungan dengan Allah. Badiam ada hubungan dengan Allah. Dan nang berhubungan ini hanya dengan Allah. Lawan nang lain pagat. Apa artinya berhubungan dengan Allah? Allah lah yang maulah garak. Allah lah yang maulah diam. Allah lah maulah hujan. Masya Allah. Belindunglah belindung. Paham? Nah, kita ada bisi tenaga. Tenaga ini kada kawa sama sekali meolah garak. Tenaga ini kada kawa meolah diam. Berarti tenaga ini jauh dari kita. Allah dekat dengan kita. Bila baapa-apa dapat masalah, nang dikiau nang jauh kah nang parak kah? Nah, mintu. Ya kan, nang dikiau, nang parak nang dikiau, baapa bakiau nang jauh? Lalu handak beibadat, berarti nang berhubungan lawan kita siapa? Allah. Berarti kita hubungakan kita dengan Allah. Allah sudah berhubungan lawan kita. Kitanya nang harus berhubungan dengan Allah. Arti berhubungan dengan Allah di sini, tujulah Allah. Nah, mudahan paham. Lah, ini baru wujud dan wujud dan wujud dan wujud. Lalu urang bahari, ujar, kalihatan aja kah sudah Allah Ta'alanya, ujar. Nah, minta tak, kalihatan aja kah sudah Allah Ta'alanya. Oh, kelihatan banar. Kenapa? Karena sidin parak. Artinya kelihatan itu karena sidin parak. Kenapa jadi sidin parak? Nah, karena sidin berhubung dengan alam. Arti berhubung di sini bukan berait. Ndak. Arti berhubung, sidinlah yang bisa memberi bakas. Nah, jelaslah. Jangan tasalah paham lah, ni tuhid. Tuhid ni bila salah paham bakapiran. Ni tuhid. Iya kah? Ya Allah. Nah. Iya kah? Iya kah? Nah. Jadi merasakan, merasaakan kedekatan Allah dalam hidup. Iyalah, merasakan parak Allah tu dalam hidup. Artinya parak di sini berhubungan. Nah, artinya berhubungan di sini nang meolahakan bakas di awak kita hanya Allah Ta'ala. Lain pada Allah Ta'ala, jauh. Arti jauh, kada berhubungan. Arti kada berhubungan, kada membari bakas. Nah, sampak aja kah sudah tu, jelas saja lah. Ini jangan tersalah paham nih. Insya Allah. Tahap pertama, Allah ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada, dalam kada, luar kada. Allah ada. Duduk di langgar, sidin ada. Duduk di masjid, sidin ada. Lebih mesra lagi, sidin parak. Apa arti parak? Ya itu tadi. Nah, ya itu tadi. Terakhir, terakhir, terakhir. Sidin parak. Sidin dekat. Tahap ketiganya, nang ada ni kesah sidin haja. Nang ada nih, kadada kisah nang lain. Apaannya aja di alam semesta ini hanya kesah sidin. Apa aja kesah tu? Sidin. Artinya kesah sidin, kisah ni menunjuk ke sidin. Kadada kesah menunjuk ke diri kita. Kita bergerak dengan lemah gemulai yang dinilai orang bagus saat menari, maka lemah gemulai dalam menari itu menunjukkan ke sidin kebaikan dan kehebatannya, bukan ke kita. Suara kita ketika membaca Fatihah, membaca surah, ketika salat berjamaah, suara bagus, hurufnya bujur, itu bagus bujur adalah kelebihan. Itu kisah menunjuk kepada Allah, bukan ke diri kita. Bukan. Kita beisi harta, banyak rumah, tanah, duit, lalu disambat urang sugih. Sugih itu kelebihan. Maka semua cerita itu bukan menunjuk ke diri, tapi menunjuk kepada Allah. Tidak ada kisah selain kisah Allah. Ini yang disebut oleh Sayyid Usman Betawi, maka patut bagi orang yang beriman, yang muktakid akan wujudnya Allah Ta'ala, bahwa dia memandang adanya Allah di setiap yang ada. Yang dipandang tu Allah aja nang ada di saat dia memandang di setiap yang ada. Bertahap dulu. Sedikit demi sedikit. Kada gegampangan. Kada menyambung kidam kecuali ada rasa. Akhirnya Habib Basirih dalam melaksanakan amaliyah tauhidnya untuk sempurna, berkhalwatlah dan beruzlahlah beliau karena indah diganggu. Harus fokus, harus serius. Kayak itu kan manakibnya. Hingga saking asyiknya dengan Allah, saking raminya lawan Allah nang sidin kaji tauhid itu tadi, akhirnya beliau kawa mempanakan diri di dalam memandang kepada Allah. Nah, tapi beguru, Tapi maasi peguruan. Mun membuka buku di Google kah, di buku pasar kah, mengaji ai nah, lalu duduk seronganan, paham ja balum, paham ja balum, belum rasa, paham aja belum, belum rasa. Rasa itu di atas pada paham. Tauhid ni pahamnya aja balum, lalu mamaham seronganan, kaini sako, sako, kaini sako, sako. Akhirnya mengambil pilihan, mungkin kaya ini, set, dalam keragu-raguan dia berjalan. Urang ragu-ragu bajalan, ngaran gin ragu-ragu, lebih baik kembali. Nah, kan kaitu. Ngaran ragu-ragu, sako kaini, sako, sako. Dan sudah di-cut, dibatasi. Ilmu itu innamal ilmu bitta'allum. Kada kawa mamaham seronganan. Alhamdulillah, hanyar mengaji kidam tah. Hah? Iyalah, hanyar mengaji kidam. Nang mengidam nih. Kada gagampangan, wujud aja dulu. Nah. Kemudian orang bahari kaya itu kalo. Ih, tarus nih lawan peguruan. Coba praktekakan, kawa sambung. Di zaman sekarang timbullah hal-hal yang kadang-kadang pembahasan itu diutamakan daripada amal dan praktek. Debat, bacari dalil, baadu argumen, baik sekelompok atau di tengah-tengah orang banyak. Debat dan saling karas mangarasi. Sama tia karas, maulah betianan. Apa yang dicari? Yang dicari apa? Rasa bujur. Tapi itu hanya bentuk rasa, bukan fakta. Rasa bujur. Nang ini satu kelompok dengan jahilnya, nang ini dengan jahilnya. Kadada dasar ilmunya. Dapat hadis, dapat Quran, diargumenkan dan didebatkan. Kemudian mangarasi paham masing-masing tanpa ada guru yang memberitahu bahwa yang bujur ini, yang salah ini. Dibiarkan mereka berdebat hingga dibiarkan mereka menemukan kebenaran secara tersendiri. Urang bungul kawalah menemukan kebenaran. Oleh karena itu, wahai dosen-dosen pendidik, guru-guru agama, silahkan berikan kesempatan murid-muridmu untuk berdebat, tapi beritahu yang benar itu yang mana. Yang benar tu yang mana? Jangan diliatakan murid berdebat, nah, gurunya guring. Akhirnya inya bulik, nang ini merasa bujur, nini merasa bujur, nang bujurnya nang mana? Ini yang dikhawatirkan oleh Imam Ghazali, su'alul awam an sifatillah. Orang bahari itu, sampai orang bahari itu, aku jar imbah belajar sifat 20, keluar dari rumah guru, belajar melihat alam semesta ini sifat 20 berataan. Han, artinya langsung memahami, langsung mengamalakan. Ada wahini debat tauhid. Hah? Bulik panas hati. Kadada rasa tenang tu, kadada, panas. Nang kalah merasa panas, nang menang merasa sombong. Nah, mululu pulang. Bukan itu tauhid. Kada. Kada, kada kaitu tah. Kada. Coba, silahkan kita lihat kepintaran murid. Nyawa, nyawa, ayo silahkan ngomong. Tapi inya pasti mencari dalil, mencari argumen dengan kepintaran inya. Cuma dilihatakan hujung-hujungnya beritahu, ini nang bujur, ini nang salah. Ujung-ujungnya agar mereka selesai mengaji, selesai menuntut ilmu, lulus dalam sebuah apa tuntutan ilmu, mereka tahu, ini nang bujur, ini nang salah, ini kada, terserah nyawa. Pilih aja nyawa, mun rasa nyawa bujur ya sudah ai. Kada kawa. Mana pedoman kita? Innamal ilmu bitta'allum. Harus ada guru nang memberitahu. Guru tadi dapat dari guru pulang. Guru tadi dapat dari guru di atas pulang. وعن كلامه وعن الحروف وأنها قديمة أو محدثة. Bahkan di zaman dahulu orang-orang rami membahas tentang sifat 20, terkhusus yang berhubungan dengan kalam. Ada yang memadahakan kodim, ada yang memadahakan baharu. Sampai Al-Imam Ahmad bin Hambal kena ujian besar, dikurung di dalam penjara hanya karena masalah ini. Lalu ulama-ulama tauhid, Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi radhiyallahu anhuma, beliau-beliau pun mencetak, mengarang yang kitabnya sampai sekarang ada, tauhid nih, bahwa kalam Allah yang berhuruf, yang bersiwara, yaitu Al-Quran, nang dicetak awalnya Fatihah, akhirnya Qul a'udzu birabbinnas, adalah baharu. Kalam Allah yang berdiri dengan zat Allah, kada berhuruf, kada bersiwara, maka itu kodim. Kalau kalam Allah aja pang, lalu ujar sikung kodim, ujar sikung baharu, nah, berdebatlah bahari. Sampai dikurung Imam Ahmad bin Hambal, sampai dicemeti, sampai selawar sidin lepas, sebelum aurat itu terbuka, turun tangan emas daripada langit. Karamatnya beliau menjaratakan tali selawar sidin. Nah, sampai Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anh ketika mendengar kabar meninggal Imam Ahmad, beliau minta baju yang pernah dipakai oleh Imam Ahmad bin Hambal ketika waktu dipukul itu tadi. Minta berkat beliau. Jadi guru nih Imam Syafi'i minta berkat murid Imam Ahmad bin Hambal. Itu yang diambil oleh sidin. Dan luar biasanya, siapa aja nang garing, culup sidin, banyunya minum, ampih. Wah, ya. Beberkat baju zaman itu. Wayahini di manakah bajunya tuh lah? Ajaib tuh lah, baju culup, minum, ampih. Ya. Kebakaran kah, tampaiakan bajunya itu aja pajah. Bila ada orang nak mati begarak, Pak. Model hebat tadi, Pak. Itu pun pernah terjadi di zaman Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ketika sang ayah mencium baju anaknya, yaitu Nabi siapa? Abah Nabi Yusuf? Hah? Yakub. Nah, bah mencium, menyapu. Nih, mata kabur bakas menangis, langsung hilang karena disapukan bajunya Yusuf ke matanya beliau. Soal ngambil berkat, itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Qurannya ada. Hadisnya ada. Kisah sahabatnya ada. Kisah ulamanya ada. Ya, Imam Ahmad bin Hambal tadi. Nah, jadi kita kada usah Umpat bedebat-debat, bahual, bakalahi, batampar. Nang dibahas tuh seorang kada tahu jua. Kada tahu. Jadi pang jaku tadi di ceramah Kubah Habib, ya kan? Jangan menilai orang dengan mata, jangan. Mata bisa tasalah. Jangan menilai urang lawan rasa. Rasa ni bahapal, ngaran gin rasa. Rarasanya, jangan, ngerti kalo? Nilailah orang dengan data dan fakta. Cerita Habib Basirih yang dianggap gila sampai diobati, dikasai perawit sebukuan awak, digulung dengan lampit, ditapak-tapak, dicatuk-catuk supaya membukahakan jin nang ujar ada di awak sidin. Ternyata nang panas nang tukang tapak. Nang mangasai perawit nang kepanasan. Sampai dalam manakib tadi diceritakan, sang ibu yang niatnya baik, baik, kadada jahatnya. Sang ibu yang penuh kasih dan sayang, itu dasarnya. Umpat jua manyapuakan perawit, maka tangan sang ibu pun bangkak jua adanya. Niatnya baik, isinya kasih sayang. Bila peluru sudah dikeluarkan, kada mungkin kawa dibulikakan. Bila landak sudah bacagat awaknya, siapa nang menjapai pasti tacucuk. Kada perduli niat apapun. Jangan nilai orang dengan mata. Jangan nilai orang dengan rasa. Wali itu ada yang tahu dirinya wali dan urang lain tahu. Gampang itu. Nyaman kada tahual. Ya lah, inya tahu, urang tahu, urang kada wani nyambat, inya kada wani bemamai. Ada jua urang tahu pada itu wali, inya kada tahu, urang bahati-hati. Inya tahu, urang napa kada tahu, inya nang menjaga diri. Ni nang sakit sama dia kada tahu. Nang ampun diri kada tahu pada wali, nang urang lain kada tahu pada itu wali. Ini nang berbahaya. Oleh karena itu, sebelum data ada, sebelum fakta ada, jangan gaduhi hal ehwal urang lain. Titik. Kalaupun ingin menggaduhi, sangka baiklah lawan urang. Kita kada tahu. Mun kada tahu kisah napa? Anu umpat-umpat jua lah membahas. Kisahnya ja kada tahu. Kula, keluarga, bahkan urang. Tapi Allah, sesuatu yang luar biasa, memperlihatkan kelebihan Habib Hamid Basirih. Ya Allah. Sampai bolah rurumahan, ada jua rumah, rurumahan. Sagan sidin bagana di dalam situ. Zaman perang, ya kalo, peluru nang waktu itu latup-latupan, nang kada kena rumah sidin ja. Sampai urang kampung besembunyi, belindung di higa situ. Hingga bila sudah bulikan pun, bulikan pun, bulikan pun, hanyar bulik nang bagana di higa nitu. Hanyar tahu. Nah, nya ngalih lah. Ni sudah kada tahu menggaduhi pulang. Kada tahu menggaduhi jua. Kada tahu mumpati jua pandir. Maka oleh karena itu, barang siapa pandirnya negatif, pikirannya negatif, jangan dikawani. Itu bakal meolah kita kada menutup kemungkinan temusuhi walinya Allah Ta'ala. Urang kawan tu nang bapikir positif saja. Tu lah jar urang keluar di pal 18 jadi jar kawan, kalau inya maunjun. Nah, nang kaya ini nang dikawani. Kada jar itu pasti sudah. Lain jar nang kawan melihat kada balum, datanya ja kadada, faktanya ja kadada. Kita kada usah dulu menggaduhi urang. Mun kada tahu jua inya bujur pang keluar di situ, tapi pastilah Nah, kawan nang kaya ini nang dicari, nang menyelamatkan hati kita nang handak bapikir negatif, inya nang mahalangi. Ini malah cari kawan nang bapikiran negatif badahulu, nang disambat urang. Maka mintulah pasti, pasti datang di mana? Pasti. Bila urang keluar di Palawan Luas, pasti datang di mana? Pasti yo. Kasap kada, melihat kada. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Pokoknya ikam sebuting aja, aku sendiri pun, bila ada orang nang mengesah-ngesahkan aib orang lain dan selalu berpikiran negatif sama orang lain, aku kada meherani walaupun kulaku sendiri. Kenapa? Jelas itu orang diusir dari rahmatnya Allah. Orang diusir dari rahmat Allah, pikirannya negatif. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Cirinya rahmat Allah itu parak lawan seseorang, orang itu muhsinin. Di antara orang yang berbuat baik, berpikiran baik, bersangka baik. Bahkan husnudzan adalah nilai nang paling besar di dalam amal ibadah. Bisa menggabungkan kada wali jadi wali hanya dengan husnudzan. Mun batahajud belum tentu, baca Quran belum tentu. Husnudzan jalan pintas nih kada wali timbul jadi wali. Aku ingin cari orang yang husnudzan, aku kada handak cari orang nang suudzan. Kenapa? Kita tapapalit jadi jahat. Kita ni sudah jahat, ada pulang nang mengompori maginnya. Untung mun bisi bini, janganlah nang kaya pikiran positif aja tarus. Nyaman. Jadi seorang kada salah. Ikam tahulah jar nang laki. Ada kalo nang manggaduh langgar tuh. Inya tuh hara sakalinya mancuntan duit langgar. Jadi jar nang bini, kalu inya tapaksa kasian. Urang parlu duit jua abahnya ai, tapi ya iman masing-masing belum tentu. Kalu inya tapaksa kasian. Kita jaka jadi inya bisa bangat langgarnya kita jual. Mencari bini nang kaya ini ngalih. Yang ada malah, oh iya kah abahnya? Oh, cucuk aja, aku gin manangguh jua semalam kaitu jua. Kula ja kada kuherani, apalagi kada kula. Mun akhlak kaya itu. Bisa ai. Bapikir nang negatif, kita handak bapikir positif. Ujar Imam Syafi'i, husnudzan min husnil khatimah, suudzan min su'il khatimah. Balum ada data, balum ada fakta, handak menilai-nilai, hadang dulu. Urang takuni dulu kisahnya kaya apa. Kisahnya kaya apa. Sedangkan berita dan cerita bisa ja kada bujur. Hadang dulu. Terutama kita nang managuk berita harus pikiran positif itu lebih bedahulu dari negatif. Ujar urang wahini, apa yu lah? Apa nang model pikirannya tuh urat aktif nang bagus lawan nang kada bagus tuh napa? Tuh ada tuh ilmu kedokteran kan nang apa nang itu. Ada orang datang bawa berita, laki pian kawin pulang. Orang yang pikirannya positif kada langsung managuk. Nah, ini orang pikiran positif. Asa kada madai nya laki unda nang kada bungas nitu. Nang hirang lutung nitu kawin. Satu, ini kan baru berita, inya belum fakta. Ini orang pikiran positif. Tapi kalau orang pikiran negatif, marahnya langsung naik. Emosinya langsung naik. Baru berita. Ini orang negatif. Ini orang negatif. Datang laki. Assalamualaikum. Salam. Madai, buliklah. Pengajian Guru Juhdi jam 12. Jadi jar nang laki apa? Kada usah gin bapander lagi. Kada apa garang. Wah, pura-pura kada tahu pulang. Padahal belum bertanya. Padahal belum lagi mencari data. Padahal belum mencari fakta. Langsung emosi. Itu orang negatif. Kada kawa dikawani kaya itu. Kada kawa. Kada kawa. Dan aku kada handak bakawan lawan orang kaya itu. Karena aku kada handak. Kenapa orang seorang handak baik, seorang ini jahat pada urang, tetap tadundum nang itulah. Hih. Dan aku takutan kalau pina nang jahat di awakku ni talalar ke urang itu. Inya kada bagus, ada babangat gara-gara aku. Ndih aku. Hah? Jadi jar laki umpat batakun, kada usah batakun-takun lagi. Salah tu mengaku-ngaku ai sudah salah. Salah apa aja? Nah, ya Allah, pura-pura kalau. Bingung, maginnya laki ni bingung. Nang laki ni dasar kadada. Kadada babini, kadada. Melelek urang kada. Kada ada. Cuma kebetulan bulik dahanu terlambat karena betamu kawan dahanu, seorang jua kada bahahabar. Kena terdapat kawan kada bahabar lawan bini, lalu bulik terlambat, cucuk ai jua. Pas ai didukung sangka bini tadi, nang berita tadi, madai ja nang bini, bulik terlambat tarus. Apa aja nang laki, bah, pura-pura pulang. Bumamai, bumamai. Ini orang negatif. Kalau orang positif, ya, aku ni betakun. Napa? Habar, urang nang mahabari. Pian kawin pulang? Kadada jar nang laki. Tapi cek ja. Aku dasar kadada. Oh, mintulah. Kada papa, ujar nang bini. Ulun minta sebuting aja. Sebelum pian kawin, bepadah lawan ulun dulu. Jadi nyaman ulun menangan. Kan pikiran positif. Ya lah, kaitu nyaman, nyaman kalo. Tapi mun sudah pikiran nang negatif, mbah tu hambur sana, hambur sini, hambur sana, berita sini, berita sana, tetaguk urang. Tapi manusia itu dasar kaya itu. Ngalih ai. Itu nang jaku, jangan manilai urang lawan mata dan jangan manilai lawan rasa. Bahkan data sendiri bisa menipu. Kebetulan, kebetulan, mun nang ngalih ai kebetulan. Wih, ini pulang am gambar kawa diedit. Nyaman nyambunguli. Nah, bah jalan keluar, jangan gaduhi urang. Mun handak jua manggaduhi, selama belum ada data dan fakta, sangka baik. Doakan urang, selesai. Kada rusak hati, kada rigat hati. Dan aku pun mencoba untuk kaya itu. Kaya apa orang, aku berpikir ada baik, ada jahat. Ada jahat, pasti ada baiknya. Kada mau pang jahat seikungan. Dan aku belajar untuk mencoba mengerti mereka, bukan berpikiran negatif sama mereka. Belajar mengerti, kaya nang jar bini tadi tah. Jaka kita abahnya ai jadi pengurus langgar, jangan duit langgarnya saku tajual. Ih, mintu jar nang laki, iilah jar. Nambah tu jar nang bini, ya am didoakan aja. Kan nyaman. Jadi hati tenang, pikiran tenang, pandirnya nyaman. Ni kada. Oh iyalah abahnya. Oh madai abahnya ai. Aku sudah curiga jua semalam. Tu maling urangnya. Iya am tu jar nang laki bungul banar. Ketua langgar mahakuni jua. Oh, ketua langgar pulang tokenya. Sambatinya bertahan. Nang bini, iya am tu. Semalam ulun padahi jua sudah ketua langgar jangan menerima nang itu. Sekalinya diterimanya jua nya kulanya pang. Wah. Gerunum, gerunum. Dua laki bini, nang ini sangkal, nang ini sangkal. Nyaman lah guring, sangkal. Mata mangantuk jadi ampih mangantuk, sangkal. Nang disangkali maka guring urangnya. Pokoknya aku sudah sedikit demi sedikit mulai maundurakan diri dari makhluk. Doakan mudahan kawa bujur-bujur. Aku handak operasi hati. Lawan pulang urang higa mahiga sudah kada kawa ditangguh lagi, bukan madahakan jahat lah, kada kawa ditangguh. Heeh, ngalih ai. Pina tunduk, pingadah pina manis, sakalinya gula. Pina kasar, pina masin bapander, kayanya uyah. Nah, ngalih. Jadi ngalih ai, ngalih ai, ngalih ai, ngalihu. Nah. Wa min haqqihim, nang patutnya, nang bujurnya lawan urang awam, nang bujurnya, nang patutnya, al-isytighalu bil amali. Bilanya disuruh, siap maamalakan, selesai. Jangan banyak tanya, kena ngalih. Bila jar guru, nyawa dah. Apalagi batamu kaya Habib Basirih itu, jangan banyak debat, jangan banyak tanya. Bemalam pun, bemalam pun, bemalam pun, panganten ne baelang menunaikan nazarnya. Malam itu jua handak bulik, bah badapat Habib minta doa. Bemalam pun, bemalam pun, bemalam pun, jaka maasi tah, selamat. Bakaras bulik, pas kapal tinggalam di tangah sumur, apa, sungai. Bahasa mereka itu, ya itulah. Walaupun utak ni kada kawa merumusakan, asi ja. Sami'na wa ata'na. Habis ai. Mereka lebih tahu kenapanya. Biar kita kada tahu kenapanya. Bemalam pun, bemalam pun, kaitu aja urang kaitu. Kenapa jar bapender nang kaitu jar? Eh, nyawa ni, itu betakun jua lagi. Besar bore. Al-isytighalu bil amal. Siap, komandan. Kaitu aja lagi. Inggih pun. Bima fil Quran, dengan apa pahaman yang ada di dalam Al-Quran. Sami'na wa ata'na. Ya lah. Lihat Nabi Khidir lawan Nabi Musa, "Fala tas'alni an syai'in." Jangan tapi bore, ya Nabi Khidir betakun lawan unda, jinda. Gawi ja. Gawi ja. Unda baalasan, anu sudah memadahkan, unda baalasan walaupun nyawa kada sampai akal. Insya Allah. Habib Singapura, ya lah. Manakibnya tah, Habib Nuh, Singapura. Datang tamu. Belang. Bib, ya. Ini bahasanya Banjar nih, bahasa aku maksudnya. Ulun, Bib, handak berantau, musafir nih. Ya kah, jar sidin. Kapal sudah menunggu, Bib. Kena gin dulu ai, minum dulu. Makan dulu. Sampai terlambat. Tapi untungnya nini masih. Untungnya nih. Makan dulu di sini. Bib, terlalu terlambat. Tuh ada makan dulu, minum dulu. Talambat di pelabuhan, dasar kapal berangkat. Sekalinya kada lawas berita kapal tinggalam di tengah laut. Kita paham lah, kada ngerti itu kita. Kita kada ngerti itu. Ini baru walinya Allah, belum Allahnya. Kenapa Allah datangkan bala begini? Kenapa Allah datangkan, kenapa, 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 kenapa? Kebanyakan takun. Itu di antara banyak cerita-cerita. Dimakani, diminumi sidin, tapi mau, rupanya lapar jua sako. Makan enak. Eh, sudah terlambat pesawat, anu, kapal, pikirnya nukar kah tiket pulang atau kayapa kah. Kada anu, memang berangkat apa? Nah, jadi ikam sebuting aja. Bila sudah hidup, jangan gaduhi hal ehwal urang. Titik. Bujur. Mun handak jua husnudzan dan doa Allahummaghfir li ummati dan seterusnya. Mun handak barasih hati, mun handak rigat, engkai tadi pikiran negatif, mangarasa pulang. Mana buktinya? Unda ni tahu. Tahu di mana? Unda tahu lawan inya tu dasar lahung. Bujur ai tahu, tapi pastilah inya hari ini melahung. Belum tentu. Di mana nyawa melihat? Memang inya pelahung. Pelahung tu ya pelacur lah. Nah, bujur, tapi pastilah inya hari ini. Luar biasalah haul Basirih tadi. Jadi masyarakat aku turun di satu tempat bakelotok, mengkhawatirkan. Kayapa guru turun, banyu pasti surut. Habib Fathur Rahman pun bapikir, "Guru, ulun guru ai, anu, bapikir nah, kayapa yu banyu ni nah, anu lah guru lah." Ada aku bapikir sabuting aja. Aku ni urang kada handak repot. Bila kada kawa jalan banyu, jalan tanah. Aku tapi repot, apa nang kawa ku gawi, kada handak ku gerunum-gerunum. Siapakan tongkang. Pikiranku sabuting ja, Habib pasti maurus, ini sohibul banjar nang dihauli ni. Kada mungkin kada maurus. Hari sebelumnya ujar itu banyu surut. Sebelumnya tuh, sebelum-sebelumnya surut. Pas acara tadi kelotok rami, banyunya dalam. Kenapa? Urusan nang ampun haul. Nasi kada cukup jar. Kenapa jadi kada cukup? Karena kurang. Artinya saking nang cinta itu betuyuk. Nang sayang lawan Habib tu betuyuk. Ada gagampangan, sohibul banjar, pemegangnya banjar, bah. Tahun kena tu bebanyak pulang kena tu. Pokoknya jaku lawan Habib sudah, "Bib, kada usah bacacaramahan, yang penting haul aja." Kenapa? Ulun yakin urang banyak aja aja. Ya, ya, ya. Kada usah pina ini tu ini, bates. Kalau apa ini nang ampun banjar nang dihauli. Urang Banjar mun paham tahu pastinya bapikir, kecuali ujur, munnya kada tahu lain hal. Ya tu wadah ja Habib parkiran, jadi itu tadi pang nang mana bakalotok kesian. Datang kalotok jar jalan sini, bulik jalan sini, lo abut ai mencari kalotok. Ih. Lawan pulang jua si undangan ni jar, jaka bajalan ka jumbatan tu leh, bajalan ka jumbatan neh, anu supirnya ja nyubarang bakalotok neh. Supir nang bulikan, bulikan. Supir ja nang nyubarang bakalotok, penumpangnya ni bajalan menuju jumbatan neh. Anu, supirnya kena nang bagarak mobil ni ya kalo, maambili penumpang masing-masing. Tapi ya jua penumpangnya ni rami jua bakalotok. Nah, bujur jua sakali semustawa. Nah, maambil berkat Habib ya Allah. Lawan kada suah jua bakalotok seumur hidup. Nah, ada nang di bawah, ada nang di atas. Oh, dudukan rami. Ada gagampangan sidin ai, acil-acil, nini-nini bakalotok. Rami jua bakalotok. Iih. Jadi banyu dasar membantu dibanding tanah. Tamu datang dari banyu, jaka kawa gin babagi banyu tu lah lawan masyarakat, lawan petugas tu pakai jukung aja. Ya kalo maantar masakan nasi, iwak tu bejukung kah, bakalotok kah, jalan banyunya, banyunya dalam aja. Nah, mun jalan tanah manusia sama tahu ikam, kesian nah, ada nang duduk kasinggerakan guring. Luar biasa, luar biasa. Hebat. Allah berikan kita ilmu dengan Habib, yaitu ilmu apa? Jangan nilai orang dengan mata dan rasa. Coba, beliau adalah seorang majdzub yang benar-benar cinta hatinya dan sayang hatinya kepada Allah. Illa, melainkan, masalahnya satu. Kenapa orang imbah mendangar perintah jaka gawi pang ni didebatakan dulu, dicari dalilnya, dicari masalahnya, dicari alasannya. Debatnya bertahun-tahun, menggawinya kadada. Kenapa? Anna dzalika tsaqilun 'anin nufus. Manggawi itu pangoler banar nafsu. Nafsu ni rami bapandir daripada bagawi, itu pang nafsu. Wal fudulu khafifun 'alal qalbi. Nang bapander kada kakaruan, membahas terlalu panjang, terlalu lawas, masalah tauhid, masalah fikih, masalah tasawuf, fudul khafifun 'alal qalbi, itu nang disenangi hati, nyaman. Ada manggawi saqilun, barat. Han ada urang bahari, amalnya nang iya dapat rasa, ada wahini debatnya nang iya bakakancangan hasilnya. Panas dan dendam itu buahnya. Itu bedanya bahari lawan wahini. Oh, debat, ada urang bahari, iyalah, nah, sembahyang sunat, oh, hanyar dapat rasa. Man amila bima alima aurasahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa baamal ilmu nang sudah ada, kena dijulungi Tuhan rasa. Ada urang bahari, ada wahini debatnya nang iya, sampai menemukan rasa bujur. Rasa belum tentu jua bujur, lalu sombong, lalu merasa bujur. Hasilnya apa? Mana ada nang maamalakan? Nang maamalakan mana? Hah? Nang maamalakan tu mana? Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Ilaha illallah Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad bil arwah wa ala jasadi bil ajsad wa ala qabri bil qubur. Allahumma wasil wa taqabbal waj'alna wahdi sawaba ma qara'na minal Qur'anil azim. Wa ma amilna fa'alna khairat ya hajal majlis mubarak hadiyatun wasilah wa rahmatun nasilah wa syamilah wa sadaqatun mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nudi ila hadratin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sairil anbiya wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi ajma'in wa ala ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil din, ila arwah jami'il awliya wa syuhada wa sallam masyayikhina wa muallimina wa walidina, summa ila arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat, wa sallim li ruhi al alim al alam al billah al habib Hamid Bahasim Basir. Awsilna wa sawaba dzalika min ilaihi, awsilna wa sawaba dzalika min ilaihi, awsilna wa sawaba dzalika min ilaihi. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lana wa lahu warhamna wa iyyahu waj'al jannata maswahu wa ma'wahu. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata wal bahjata wasyafa'ata wa ni'mata wan nur was surur li arwahi man itamana mazkur. Allahumma ij'al lahu fida'ahu minan nar wa fikakahu minan nar wa sitrahu minan nar wa itqahu minan nar wa hijabahu minan nar wa najatan lahu minan nar. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warhamhum rahmatan ammah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.